Whai anō rā e te iwi e mōhio ana tātou he hui nui taioreore tēnei, te whakataetae o te motu mā ngā kura tuarua hurihuri noa. E tika ana hoki kia tae mai ngā rangatira ki tēnei o ngā hui rangatira ko wai kē atu te rangatira nei o te rōpū kākāriki, Te Ānau Tuiono e mihi ana ki a koe e hoa, tēnā koe. Oh, tēnā koe, tēnā koe, otirā tēnā koutou katoa. Hoa, nā te mea kua tae mai koe ki tēnei o ngā hui whakahirahira, kua tae mai koe ki te tautoko i a wai, i tēhea kura, i te aha rānei? Oh, i te pōraka mō te piringa, kei konei ai te tautoko nā kapa e rua o te Manawatū. Ā, nō reira, ko Manukura anō tērā, ko, ko te piringa anō tērā, ko taku irimutu ki roto i te Manukura, nā reira, kia kaha ki tai, ki runga i te atamiri ai tēnei pō. Ka tū a Te Piringa ā-kōkō ake nei, kāre e kore kua āta mātaki koe i a rātou i roto i ngā wiki nei, pēhea te kounga o te piringa i tēnei tau? Oh, tino kounga e hoa, tino kounga, tino koi, ā, kua tino rite rātou i a au i tae atu ki tō rātou nei dress rehearsal, nō reira, ā te wā ka kitea tātou katoa. Kāre e kore, kāre e kore. Ka mutu āpōpō, ka kite tātou i tētahi rā nui i roto i te Whare Pāremata. He maha ngā pire ka kōkirihia e te kāwanatanga i raro i te pōkaikahatanga, i raro i te pōnānātanga, te whakahohorotanga. Kōrerohia mai ēnei pire, tērā pea ka whakamanatia āpōpō. Kua maha nā pire kei te mahi rātau ki roto i te tūkanga e kīia nei ko te urgency. Kāore tēnā i te pai, he sneaky te mahi nei. Kua kite tātau ki roto i nā tau, ko tērā te, tērā te āhuatanga o tēnei o nā kāwanatanga. Ko te, ko tētahi o nā pire me kaha tātau katoa te aro atu, ko te Health and Safety Amendment Bill. I tae mai nā whānau i, o, nō Pike River ki te wero atu ki te, ki te Minita, ki te Kāwanatanga mō tēnei o nā pire i te me, kei te whakakorehia i nā waeture me nā ture kia, kia noho haumaru anō nā kaimahi ki roto i nā maina, hoi anō ki roto i nā wāhi katoa. Ko te pire nei kia haumaru ai ngā kaimahi i roto i te mahi, he pire e tata ana ki tō ngākau. He aha tō tino whakahē i te pire nei? Ko taku tino whakahē i tēnei pire i te mea mōhio pai tātai ko nā, ko nā Māori e mahi ana ki roto i nā nāhere, ā, ka, ka, ka mahi ana ki nā ērā momo mahi, ko ētahi kāre hoki mai ki te kāinga. Nō reira, nā runga i te ture, ka, ka āhei tātou, nā whānau kia mōhio mai, ā, ko taku tangata haere ia ki te mahi, ka hoka, hoki ora mai ia. Tērā te take me whakapakari tātou i ēnei momo ture, kaua, kaua ki te whakamāmā atu. Nā reira, tēnei kāwanatanga, ō rātou nei whakaaro nō, ō rātou nei hoa whai rawa. Tēnei kāwanatanga, e kī ana koe, e kōrero ana koe i ngā āhuatanga o tēnei kāwanatanga, e tika ana, mēnā ka hoki mai tāua ki, ki te kaupapa o tēnei hui, e tika ana, Kia whakaputa ngā taonga, ngā tamariki nei, ngā taiohi nei i ō rātou whakaaro e pā ana ki te kāwanatanga mā roto atu i te toi ahurea nei o te kapa haka. Oh, ka kite, ka rongo te wairua, nā Māori katoa, rangatahi mai, pakeke mai, kaumātua mai tō rātou nei riri ki tēnei o nā kāwanatanga, i rongo ai te wairua ki runga i te atamira, ko pēnei ana ō tātou nei rangatahi, mōhio pai rātou te kino hoki o tēnei kāwanatanga, nō reira, tāku nei ki a tātou, kia kaha rangatahi mā, ā, kia kaha ki te whakaatu o, o whakaaro i te mea kia mau anō tātou ki te, te mana motuhake, te tiro rangatiratanga, ta, kāre tēnei kāwanatanga paku aro, paku tiaki ki tērā o nā āhuatanga nō reira, kia kaha tātou. Ko te rā tuatahi noa iho tēnei o tēnei whakataetae kua puta kē ērā momo kōrero i ngā kapa kua tū i tēnei rā nei, te mana motuhake, te tino rangatiratanga me te hiahia kia korehāhā tēnei kāwanatanga. E mihi ana ki a koe, Te Anau, mihi ana ki a koe kua tae mai nei koe ki te tautoko i tēnei kaupapa Me te mihi tonu ake ki a koutou o ngā kākāriki i te pai o tā koutou mahi i tēnei wā. Te Anau Tuiono, taku rangatira, tēnā koe. Tēnā koe, otirā tēnā koutou rangatahi mā ki runga i te atamira, kia kaha, kia tō, kia maea. Ka rawe, ka rawe. Tāna, Te Anau Tuiono e te iwi nō te rōpū kākāriki hei.